Ka Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaamani ni bɛ ni daa yiri chani fi sabilillahi tɔbu maa, ka so ti kana ti yɛli, Yaa Rasulallah, man gba bɔri ni n chaŋla fi sabilillahi tɔbu. Domin fi sabilillahi tɔbu puhira o dariza yaɣiya ni bɛ puhi jiŋli bahi o zuɣu ka niŋ o kahiŋga ka suug o kom. N gba yɛn doli a ma, yaa nyini Anabi Muhammadu, n gba chaŋ ti tuhi fi sabilillahi maa ka kpi maata shahiidi. Bɛ kuma mi bee mani n-ku. Anabi yɛn bɔh o, bɔh o mi yaa, a ba na, a ba, a ba na beni? Ŋun yɛli, Iin. A ma beni? Ŋun yɛli, Iin. Ŋun yɛli, To fajahid anhuma, chaŋ ti tuhi fi sabiilillahi maa tiba. Zaŋmi a ba maa ni a ma maa yaa n-tuhi fi sabiilillahi. A ni tuhi, a yi zaŋ a ba maa ni a ma tuhi fi sabiilillahi, a ni nya a ni bɔri shɛli. Ma ti zaa wumdi ka Anabi Muhammadu hadiisi kanti na, Anabi Muhammad dab so bɛ ni daa yani wa sahabi so bin daa booni alkamatu ti zaa wumdi o yuli fi sabilillahi tob tuhiri n daa nyɛ o daa yi.